Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV, ɛn dämandun Cam Kuɔth Nyak. Tëëkɛ ruac mi go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ruac ɛmɛ, ruac mi go̱o̱r liɛŋ. Ruac ɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ juath ɛn cual kɛ i̱ cholera. Banɛ mi da̱a̱n ɛ lɛ ro̱o̱dɛ rɛy wec kä South Sudan banɛ jɛ liŋ. Kä Greater Upper Nile, kä Malakal kiɛ wi̱i̱ diaal kɔn tin te kä Greater Upper Nile kɛnɛ wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ juath ɛn ca lat ɣöö, cɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ kɛp. Banɛ pek ɛn da̱a̱n cɛ näk kiɛ pek ɛn da̱a̱n cɛ kɛp ɛn rɛy wec kä South Sudan tuɔɔk kä pay wäl, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ a cäŋ a nhiam kä ji̱ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, luäkä kɛ ɣöö bi subscribe, kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n, bi mɛn gui̱ci la ca̱r bi jak gɔ̱r piny kɛ kɔrɛ mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ban lɛr ɛmɛ, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Rɛy wec kä South Sudan, juey in cual kɛ cholera, cɛ nɛy ti cɔp kɛ 245 cɛ kɛ kɛp, kɛ jɛn juey ɛmɔ. Rɛy nɛɛni diaal ti 245. A wa cɛ nɛy ti 123 cɛ kɛ näk, ti ka̱n kuɛn kɛ nɛy ti nɛy ti liŋ kɔn kɛ ti̱ni. Nɛy ti 245 kɛ nɛy ti kɔn ɛ kɛp kɛ juey, nɛy 123 kɛ nɛy ti kɔn ti ci li̱w kɛ juey cual kɛ cholera. Ci ji̱ puɔl a pua̱ny cikɛ duɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee juey mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kɛ jɛn, rɛy wec, kä South Sudan kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee cholera dee jɛ woc kɛ jɛ. Ɛn juey ɛmɛ ɛ juey mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kä juey ɛmɛ jɛ kɛ jɛ kɛ pi̱w, pi̱w tin kɔn ɛ math kɛ kɛnɛ kuän dan ɛ cam kɛ. Ɛnɔ, kɛ ɛn kuän kiɛ pi̱w tin kɔn ɛ math kɛ ɛ wa kɛn, mi ci kuän mi cɛ thia̱a̱ŋ kɛ dɛy jiɛn, kɛ dɛy jua̱thni, kiɛ kɛ dɛy bacteria tin kɔn tin ku juey kulɛ nuŋ, ɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ la ran juey mi la jɛ kulɛ wi̱i̱ a jek kɛ jɛ juey cual kɛ cholera. Ɛn juey mɔ jek jɛ kɛ math pi̱i̱ni, ti ka̱n thɔl, ala pi̱w ti ka̱n thɔl. Ɛn juey mɔ jek jɛ kɛ kuän mi kɛn tuak, mi ci kuän mi kɛn tuak, mi ci cam. Ɛn juey mɔ jek jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ni kiɛ kuak ti jek diaal kɔn in thiek kɛ na ce̱tkɛ mi tëëkɛ di̱r, mi tekɛ luaŋ kiɛ mi tekɛ ti ŋuan a wanɛ mɔ bä, jak naath ko, ba juey cual kɛ cholera mɛn ba jɛ jek thi̱n. Ca na jiök ɛn ɣöö dee yɛn pi̱w dee yɛn ka thɔl, kä dee yɛn kuän dee yɛn a jakä ja tuak, kä dee tin jek diaal kɔn in thiek kɛ na dee kɛ nan kɛ na. Ca lat ɣöö jɛ la raan mocɛ kɛ wä raar mi di̱i̱t mi cɛ ji̱ kɛp ɛn juey ɛmɛ ɛn cholera. Bi jɛ moc kɛ wä raar mi di̱i̱t, kiɛ diarrhea. Jɛn, bi ji̱ moc, kɛ wä raar mɔ, ɛn wä raar mɔ, ben ji̱ raar kɛ pi̱w, wanɛ mɔ ɛ kɛl, mi la, lätdɛ kä raan. Ɛ nyɔk jɛn ɛ wa la pi̱w pua̱ny raan diaal la ka thukɛ, ɛn juey cual kɛ mɔ ɛn ɣöö i̱ cholera. Bɛ juey kɛ, bɛ pi̱w pua̱ny ni kulɛ tëkɛ kɛ bɛ kɛ woc, kä bɛ riɛmdu bä bɛ jakä mi tɔt kiɛ bɛ jakä jakui̱. La ran a jak kä ŋuk ɛlɔ̱ŋ bä mi ci ji̱ kɛp juey mɔ bi ŋɔk kɛ ŋuk mi di̱i̱t. Ca la ran ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la lätdɛ. Rɛy nɛn ti cop kɛ 245 tin kɔn in ca lat ɣöö cɛ kɛp, wa ci nɛy ti cop kɛ 417, wa ci pua̱nykiɛn cikɛ gɔw ɛn tämɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa nɛy ti cop kɛ 307 ɛn tämɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ŋuɔ̱t duel wal, tin ka̱n kɛ wal kiɛ math kɛ wal, kɛ jɛn kui̱ juath cual kɛ mɔ cholera, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dee thuɔ̱k kɛ jɛ. Wa ŋut ɛ ti ŋuan rep, nɛy ti ŋuan rep kɛ rɔ̱diɛn ti jɛ kɛ jɛn juey ɛmɛ. Tëë duɔ̱ɔ̱p mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ci kumɛ South Sudan kɛn nɛy ti kɔn tin la ji̱ puɔl pua̱ny rɛy wec kä South Sudan, wa cikɛ tekɛ duɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dee juey mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kä Greater Upper Nile State, wa jɛn wec nhiam ɛlɔ̱ŋ mi cɛ kɛp kiɛ tekɛ jɛn wec cual kɛ mɔ cholera, juey cual kɛ mɔ cholera, nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat. Mɔ kɔn kä lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëë mi ca lat, kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni, but kɛ nhiam a can nɛmɛ kɔn liŋ. Tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, wec bär in cual kɛ Pochalla, ca lat ɣöö tëëkɛ wut bär kiɛ gat bär mi ci rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p kä Pochalla County. Pochalla County ram mi kui̱cɛ, jɛn tëë kä GPAA, ala Greater Pibor Administrative Area, kiɛ wecɛ dan ɛn nyuakɛ, bär kɛnɛ Murleni. Ŋäc yɛn ɛ jɔk ni Murleni kɛnɛ bär tëëkɛ wecɛ kɛl ɔ. Thuɔ̱k tëëkɛ wecɛ kɛl ɔ. Ti kɛn kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ kä Pibor in thɔk mi jɛn gua̱a̱th dan tëëkɛ thi̱n, ku bär ku wulɛ tëëkɛ mi cual kɛ Pochalla. Ɛn Pochalla nɔmɔ jɛn gua̱a̱th dan te bär thi̱n a jɛ la wec bär cualɛ, North Pochalla kiɛ Pochalla North jɛn gua̱a̱th dan tëëkɛ thi̱n kɛ wec South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ɛn dhɔl ɛmɛ tëëkɛ run 27 kä rɔ̱diɛn. Run 27 lo̱ŋ ŋotdɛ ɛ gat mi tɔt ci ram mi di̱i̱t, wa jɛn, duɔ̱ɔ̱p dan li̱wɛ jɛ wa kuackɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn warɛga kɛn jɛ gɔ̱r ca jekni jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p, kut dhuaarɛ la dhɔrɔ dan te thi̱n cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p nhial thi̱n wi̱i̱ jiath cua jek kɛ run waŋ. Wa mëë ca cikɔ cakɛ bi jek ca jek kɛ ni ɣöö jɛn la mäthɛ kɛ kɔaŋ mi di̱i̱t kä la mäthɛ kɛ tablet, tab cɔal marijuana, la tablet, tab in jiɛk. Wa jɛn wi̱i̱ ŋiɛth wi̱i̱ yarɔ kɛ thiaŋ cu rɔ cu ŋa̱p kä kɛ run waŋ cua jek kɛ lo̱c cɛ ko̱o̱t. Mɛn kual thup gua̱a̱th mëë kä ŋuɛ̈ni Nuääri diaal. Kiɛ ɛn ŋuɛ̈t jurkä ko̱n nɛy ti ŋuan ti liŋ kɛ thok naath gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuääri. La tap lɛt cɛ gua̱a̱, kuaŋ cɛ gua̱a̱. Kä ti kɛ ti jak kɔn ko bi raan bɛ rɔɔdɛ yär. La lɛr mi nuŋ kɛ gua̱a̱th mɛ la bɛ cɛ la bɛ jak kanɛ kɛ kɔn ko go̱r kɔn ɔ dee kɔn gɔw. Ɛ ŋuɛ̈n la jiök ɛn ɣöö tap lɛt cɛ gua̱a̱ kä kuaŋ bä cɛ gua̱a̱. Mi cikɛ mat kɛ ti yɛrɛ ji̱ lo̱ŋ, la ja̱ yɛrɛ kiɛ yɛrɛ puɔ̱nydu. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr ɛ dan ɛn banɛ liŋ. Banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn mi go̱r ɛn ɣöö di yɛn diaal di yɛn go̱r bia jɛ liŋ lɛr bä nöŋ kɛ kɔrɛ. Kä ciɛ jɛn video mi bä jɛ nöŋ kɛ video rɔ̱diɛn ɛn banɛ nyɔk jɛ thi̱n bia te mal.